No i co z tą dziewczyną Polką, ty opowiadaj. No i co, i to się zmaczowaliście w tym Gdańsku i co dalej? Tak, ale miałem dziewczynę, Polkę. Już nie mam, tak. Mam No dziewczynę nie. z Białorusi, dlatego... No nie Co? wierzę, no co? Zaraz sobie Rosjankę znajdziesz. Idziesz przez kraje jak taran po prostu. Ty wiążesz przyszłość z Polską? Chciałbyś tutaj mieszkać z tą swoją dziewczyną, no... Tak, czy wracacie tam do wielkiej No, matki? ona teraz jest Polką, ma No obywatelstwo. wiesz, Polką to ona nigdy nie Tak, będzie. Polska dla Polaków. Ja przepraszam, to nie byłam ja, to jakiś zwierz, absolutnie ja tak nie myślę. To jest nasza Balijka, To Kasia Piasecka. To była Wyszło moja, szydło z worka, to co? była moja taka jakby podświadomość, absolutnie taki, wiesz, żart. Ja wam fajnie życzę, chętnie poznam, jak się nazywa? A ona? Maria. Bardzo piękne imię polskie.